and we'll all go together to pluck wild mountain thyme. All around the bloomin' heather, will ye go, lassie, go? With every step I take, I get one step in step with you. With every move you make, I can't wait to make my move. I got your voice buzzing in my head and a roller coaster down my spine. But don't you know that boys will be boys, and I could never live my life without you. Sometimes you make me feel like I got a heart full of toys. Oh baby, boys will. Oh yeah, a lot of mighty fine things are happening. Mightyful, powerful, in the spirit. The other day, 15,000 people were blown away. We haven't seen them since. My mother-in-law is one of them. Praise the Lord. Så kommer der bare en der var der, som vi ikke er så glad for. Det er PET. De var i forbundsteam, var. Så kan jeg ikke være ærlig mere. Den der forbundsteam, hvis den er PET, der kører den, styrer den for hårdt, så kan du ikke være ærlig der, så kommer du ikke fra forbund. Og så i stedet for, så er du bare sidde der og bare gå ud. Men jeg har set dem, de sidder bare i tunerruder, de sidder paraboler over det hele, over i campingvognen. De har set dem, det er sådan en hvid en, hva'? Oh yeah, I say, the Holy Spirit just came over me and I was like, oh, the stomach was so... Når jeg sådan tænker på min kirke, så bliver jeg simpelthen så rørt. For det er så mange dejlige mennesker, der findes i den. Vi mødes alle sammen, og det er et stort fællesskab af et stort sammensurium af fantastisk, åbne, sprudlende, levende mennesker. Oh yeah, I like the worship in the bell, it's like praise the Lord, up with the hands, up with the hands. Og vi har også forbøn, hvor vi ligesom lægger hænderne på hinanden. Nogle gange så tager vi en ordentlig krammer og siger, du er simpelthen værdifuld. Yes, what do I bring for from what I take home from this summer camp? I take money. I take money we collect from Open Doors is because I always have Open Doors for money. And I use it on donkey for donkey wagon. I need new donkey. It died last spring, so. Hvad tager jeg med hjem her fra min lejr? Jeg tager jo kærligheden med hjem. Jeg tager jo kærligheden, fordi det er jo blevet overvældet med. Gud har ligesom overstrømmet mig med hans kærlighed. Mennesker omkring mig har ligesom med deres varme og venskab har ligesom gjort, at det hele det kribler og bobler og kravler nærmest indeni med fantastisk dejlige følelser af nære relationer. I'm bringing a lot of good things from this camp. A lot of good things. So many mightyful things have happened. So many great things. But one thing, especially one thing, God has been speaking to me. Humbleness. Humbleness, he said. And even though I am a humble man, he wants me to go even deeper into being humble. Sometimes you make me feel like I got a heart full of toys, oh baby. Ja, den bøn jeg har til jer på Reboot, tøser, boys, jeg siger jer en ting, det er, vi skal være venner, ja? Jeg har bøn om, I må række ud, og vi må mødes. Ikke alt det der perle og kartoffel, men vi skal være venner, alle sammen. Vi er brødre, vi er søstre, vi er homies, vi skal ligesom være fædre, ja? Det har jeg bøn om, I må være med til. Sammen med mig, vi skaber en bedre Danmark. Yeah. Oh, what I wish for you and what I pray for you at Reboot, at Sommerwest is this one thing. That next year, 15 million Danish people will be at your camp. 15 million, and I need you guys to pray with me. I need you guys to believe. I need you guys to hope for that 15 million. I believe that.
Min bøn til jer på Reboot, og jeg har hørt så meget fantastisk om jer. Jeg glæder mit hjerte helt. Det varmer simpelthen indeni, når jeg hører om, hvad der sker på Reboot. Dejlige mennesker. Men I skal, det jeg har af håb og bøn for jer er, at I må finde ind i et tæt, varmt, kærligt fællesskab. Husk på, at inde i et hvert menneske er der noget meget, meget smukt, og det er vigtigt at få gravet frem. Hi everyone, I have great greeting for you in other people, other what? Some of us, what? I don't know, but I have greeting for you. Oh yeah, Black Effect! We'll be boys, and I could never live my life without you. Sometimes you make